marchait sur le chemin, un sentier étroit. D'un côté, une falaise abrupte qui se perdait dans les nuages. Et de l'autre, un ravin sans fond. Mais Moïse avait le sourire aux lèvres. Moïse était dans la confiance du Créateur, du Grand-Père, Créateur de toutes choses. Tant que nous nous perdrons sur les pas du hasard, par la dentelle dorée des cordes, tant que nous céderons à certaines clairières. Comme il était beau, comme il était rond, comme il était joufflu, ce ptiot qui venait de naître. Toineau n'avait pas donné de nom à l'enfant et n'avait désigné ni parrain ni marraine. Écoute-moi bien, je serai parrain de ton fils si tu le veux. Toi le bon Dieu, tu veux être parrain de mon fils. T'as laissé crever ma Margot comme une chienne et tu m'as laissé avec cet enfant. Pour la première fois depuis bien longtemps, les yeux de Toineau ont brillé. La mort, elle était juste. Elle prenait les petits comme les grands, les jeunes comme les vieux, les laids comme les beaux, les manants comme les seigneurs, les pauvres comme les riches. Elle était juste. Et elle a galopé, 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 par monts et par vaux. Elle a galopé, galopé, traversé les villages et les pays. Galopé, galopé, sans regarder en arrière, des jours et des nuits et des jours. Elle a chevauché, chevauché jusqu'au pays où personne n'était encore entré, jusqu'à sa maison, et là elle s'est arrêtée. Il a vu la plus belle femme du monde. Il l'a regardée, il l'a contemplée, il ne la quittait plus du regard. Et c'est quand il a soulevé sa tête qu'il a vu sa marraine, la mort. Il était assis devant sa porte. Il regardait les cailloux et la poussière poussés par le vent. Il se balançait, le regard plongé dans le lointain. Il attendait. Il connaissait chaque pierre, chaque mousse, chaque brin d'herbe, chaque feuille aux arbres, tellement il avait regardé ce paysage. Le vieil Amédée avait 128 ans. Il avait un rêve, celui de rejoindre ses ancêtres dans leur pays. Mais les ancêtres d'Amédée ne voulaient pas de lui dans leur pays. Comment? Tu n'as pas encore compris? Tu n'as pas compris que tu ne pourras pas quitter cette terre tant et aussi longtemps que tu n'auras pas rencontré l'amour.